ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu shakram dat ga ai. Dai ni May shata 28 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Shila ta 21 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku a laika daw kaba 10, kaji 28 kaw na 31 hta na rai nga ai. Yesu gaw, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, nye a matu mara hte, dai kabu gara shiga a matu mara, nta, kahpu kanau, kajan, kanu kawa, kashu kasha hte yi hkauna hte hpe kau da ai wa kadai rai timung, zingri zingrat hkrum ai hte hpawn, ndai aprat hta e, nta, kahpu kanau, kajan, kanu kawa, kashu kasha hte yi hkauna hte hpe htam latsa dang, n lu la na wa n nga ai. Htawm hpang prat e gaw, n htum n wai asak lu la na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, tinang hta nga ai n kaja ai akyang lailen ni hpe koi yen kau nna, Madu Karai Kasang a hpang hkan ai wa kadai rai timung, ru yak jam jau hkrum tim, htani htana asak lu na re lam tsun da nga ai. Dai majaw, anhte a asak prat hpe Madu kaw ap da let, mai kaja ai myit masa hte sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Ruth Angeline Maran Nangdoi shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la na ten bai du wa magang nga sai hte rau, dai ni na lamang hta, Katolik hpung ngu ai labau hte seng nna, hkaja lu ai made mi ngam nga ai daw hpe matut gam garan ya na matu lajang da nngai. Nu wa hpunau ni, lai sai lamang hta, Petru gaw nawku hpung a magam bungli ni hpe shi chyu sha gumhpai galaw lu ai n re sha, kasa manang ni a karum shingtau ai hte shakut mat wa sai lam na la lu saga ai rai nga ai. Shing rai, ndai magam bungli hpe Petru gaw shi chyu sha gumhpai galaw lu ai n re sha, kasa manang ni a karum shingtau ai hte shakut mat wa sai. Grau nna, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai Pawlu gaw, Damasku myu de sa wa ai lam kaw Madu Yesu a lamik kumla hpe mu lu ai kasa Pawlu kaw na karum shingtau ai lam lu la mat wa sai. Pawlu a ningtawn ai myit masin hte shakut mat wa ai Ju masha ni sha n-ga, Ju n re ai amyu masha ni pyi nawku hpung de kamsham shang wa ma ai. Dai masha ni gaw tengman ai Karai Kasang hpe mu mayu, chye mayu ra marit nga nna, kaga zai ai amyu masha ni Karai Kasang shaje hte myit dik ai lam n lu la ma ai hpe chye wa ma ai. Shing rai, nawku hpung gaw mying dang hkung ai ningbaw ningla ni hte sha seng ai n re sha, nawku hpung nnan de da ai ten kaw nna, amyu kaji kaba madang n lata ai sha, shang lawm mat wa ai hpe mu lu nga ai. Ndai ni yawng gaw, mungkan masha ni yawng a matu shang lawm karum mat wa ma ai. Kasa Pawlu gaw nawku hpung hpe masha langai a hkumhkrang daw chyen ni yawng, shi shara hte shara akyu jaw nga ai hte maren sha re nga nna sharin ya mat wa sai. nawku hpung hta anhte yawng gaw bung ai amu bungli langai hpe sha rau jawm galaw nga ai n rai tim, Madu Yesu hta langai sha re ai yaw shada lam nga ai hpe tsun mayu ai. Grau nna, nawku hpung hta shi amyu, nye amyu ngu ai n nga ai, madang tsaw nyem n ginhka, ngai she ging dan ai ngu ai n nga ai hpe shadan shaleng madun ya nga ai. Bai, Britain mungdan hku nna, Sana mungdan na, htunghking masa lam ni hte ka-up kau dat ai lam mu lu ai. Kaja wa sha, Sana mungdan na, htunghking lailen hte nga sa ma ai hpe mung mu nga ai. Shanhte a htunghking lai masa hta hpungtang hpaji hte jak hpaji hte seng ai lam ni law law galu kaba awng dang mat wa ma ai. Ga shadawn, ya anhte mu lu ai TV, hkrang mu sen na lamang ni, wanjak ni, hkarang leng ni, hpun palawng hkrut jasan ai jak ni gaw ya ya paw wa ai n re sha, moi jaw prat hka-ang daw hta Katolik mungdan ni re ai Britain, Pyintit, Germany mungdan ni kaw nna gin shapraw, htuk shapraw dat ai re hpe chye lu nga ga ai. Nawku hpung gaw moi prat daw de e hpungtang hpaji hte seng ai lam ni hta n-gun jaw mat wa sai. Dai re majaw, Franciscan tawra jau rai nga ai Jau Bacon ngu ai wa gaw, shawng nnan mying dang hkung ai hpungtang hpaji shara byin mat wa sai. Rai tim, dai ten ni hta hpungtang hpaji hte seng nna hkam ai myit masa ni gaw, chyum mungga hte nhtan shai ai lam ni byin pru wa ai. Rai tim, dai ten ni hta hpungtang hpaji hte seng nna hkam la ai myit masa ni gaw, chyum mungga hte nhtan shai ai lam ni byin pru wa ai. Rai tim, dai ni na prat hta gaw, hpungtang hpaji hte seng nna hkam la ai lam ni, ja chyum mungga hte nhtan shai ai lam n nga ai ngu hkam la mai nga ai. Anhte chye da ra ai gaw, tengman ai lam ni hpe mu lu ai, yu jut masa lam amyu myu hte tang madun nga ai lam rai nga ai. Bai nna, grau nna sawng ai manghkang langai gaw, Roma mungdan hta byin lai wa sai. Dai mabyin gaw, anhte yawng na yu chye da ai Martin Luther ngu ai German amyu sha jau langai gaw, Indulgensia ngu ai chyeju ni hte seng nna, wa shara byin a ahkang aya hpe shingjawng shingnawng mat wa sai. Shaning aten ni na wa ai hte maren, Martin Luther gaw grau grau she nden ja masin rawt shingjawng ai hta, German amyu hkawhkam hkawseng ni a madi shadaw ai lam lu la mat wa sai. Shi gaw, ja chyum mungga hpe kaga mi lachyum htai nga n ra ai, Chyum laika langai sha hte makam masham a matu law htam sai nga nna tsun mat wa ai. Dai hpang e gaw, Germany, Switzerland, kaga, Scandinavian mungdan ni yawng ngu na daram, Protestant makam masham hpe hkap la kamsham mat wa ma ai. England mungdan kaw mung, hkawhkam Henry gaw, shi chyu shi, shi a mungdan hta nawku hpung a ningbaw rai nngai nga nna masat la mat wa sai. Catherine ngu ai hkawhkam shayi sha hte hkungran da ai hpe jahka ya na matu hpyi shawn ai shaloi, wa shara byin kaw nna ahkang n jaw awng dang ai lam n nga re majaw, kalang bai, Imbulianko ngu ai jan hte hkungran la nna, shara byin hpe asawng asang shingjawng mat wa ai mabyin a majaw, Roma mungdan kaw nna England nawku hpung nga nna ga garan mat wa sai lam, anhte chye da sai rai nga ga ai. Dai rai nna, jaw prat 16 a hka-ang daw hta kalang mi bai, Uropa mungdan hta Katolik nawku hpung ga bra ai mabyin nga lai wa ai. Spain, Italy, Portugi hte Ireland mungdan ni gaw Katolik nawku hpung hpe kamsham nna nga mai mungdan ni gaw, wa shara byin a up hkang ai kaw nna ga garan mat wa ai. Pyintit mungdan zawn, tara shang Katolik mungdan ngu ai pyi naw gaw, makam masham myit masa nnan mu lu ai maga de shang wa mayu ai kawn gaw, shang mat wa nga ma ai lam gam garan ya let, du na lamang hta gaw, jaw prat shawng daw na, nawku hpung labau lam hte seng nna, nhtang sumru yu mai ai lam hpe gam garan ya na nngai law. Ya matut nna, Yawhan nye seng tu shana ya na, simsa lam hpe makawp maga ga ngu ai lamang hpe madat la lu na ga ai. tsawra ai nu wa ni, simsa lam gaw gap ai magam hta, makam masham hpung woi ningbaw ni a lit grai kaba nga mali ai, ngu ai lam hte seng nna, lai wa sai bat na lamang hta anhte tang madun lai wa saga ai. Bai, ndai bat na simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang hta gaw, makam masham ngu ai hte, htunghking lai htung masa ni ngu ai mung, grai ni htep ai masa hte, matut mahkai, makyit mahkai nga ai. Dai re yang, makam masham ni hte e, anhte manu shadan nga ai, anhte a htunghking lai htung masa ni gaw, simsa ai lam, gaw gap ai lam hta e, karum ya ai lam ni rai kun, shing n rai, dingbai dingna madaw byin shangun nga ai kun, ngu ai lam ni hpe bai, jawm dinglik yu na rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, masha amyu langai mi a htunghking ngu na anhte tsun ga ai shaloi, dai amyu sha ni, gara masa, nga pra galu kaba wa ai lam ni, shanhte a shing ni, ka manawt mawn sumli ai lam ni, shanhte a myit masa, shanhte nga pra ai uhpu uhpawng masa, shanhte a laili laika, hpungtang hpaji, jakrung jakrai hpaji ni yawng lawm nga ai. Makam masham ngu ai mung, amyu baw sang shagu a htunghking ni hta ahkyak ai maga langai mung rai nga ai. Dai amyu baw sang langai, Karai Kasang hpe shing n rai, tsaw htum ai wa hpe e shing n rai, hkyik hkam ai nat wenyi hpe shing n rai, masha hta tsaw grau ai nat ni hpe e gara masa matut mahkai jaw jau nga ai, ngu ai lam ni hpe shalen ya ai gaw makam masham rai nga ai. Ndai shanhte hkap la kamsham ai makam masham a marang e, dai shanhte a uhpu uhpawng hta e, shanhte gara masa sak hkrung nga pra ma ai, ngu ai hpe mung, mu lu mai na rai nga ga ai. Lama wa, makam masham langai ngai gaw, amyu baw sang langai mi hta e, malawng maga masha ni hkap la kamsham ai makam masham lama wa rai nga yang, dai makam masham gaw shanhte a htunghking ni a ntsa hta mung, grai dam lada ai masa hte shingkang shingna ka-up da lu mai nga ai. Dai zawn re ai masa hta, makam masham hte htunghking ngu ai hpe e, garan ginhka la na matu pyi, grai yak chye nga ai. Dai re ai majaw, masha amyu baw langai a lam hpe atsawm chye na na matu gaw, shanhte a makam masham hte htunghking hpe e chye na da na grai ahkyak nga mali ai. Bai, dai ni anhte nga pra nga ai mungkan ga hpe e bai yu dat ai shaloi gaw, makam masham n bung ai, htunghking n bung ai, rawt jat bungri masa n bung ai, ndai zawn re ai masha ni htep htep, rau hpawng nga pra nga ai masa hpe mu lu na rai nga ga ai. Ndai zawn re ai byin ai gaw, lawan ladan re ai masa hte, shinggyim masha ni a shara mi kaw na shara mi de e, kambau bungli ni hte, kaga lam amyu myu a majaw htawn nawt nga pra hkawm ai, nbungli, wanleng, mawdaw, sanghpaw zawn re ai, hkawm sa hkawm wa arung arai ni mung, grai madang tsaw ai hte lawan wa ai. Bai na, jakrung jakrai hpaji ni grau madang tsaw jat wa ai hte, sut hpaga galaw ai masa hta mung, mungkan madang, makyit mahkai nna, galaw ra wa ai lam ni a majaw, bu hkawm wa ra ai. Dai hta e, hpaji kaja ra ai majaw, mu masa a majaw, sut hpaga lam ni a majaw, bu hkawm sa wa ra ai. Ndai lam ni a majaw, n bung ai htunghking makam masham hkap la hkan sa ai masha ni, htep htep rau nga pra wa ai masa hpe shabyin ai rai nga ai. Makam masham shagu gaw, dai makam masham hpe e hkap la kamsham ai masha ni a htunghking a ntsa, lama ma, mai kaja lam hpe jaw ya nga ai hkrai rai nga ai. Kalang lang gaw, amyu baw sang htunghking langai hta sha, makam masham hpung law law, hkap la kamsham hkan sa ai hpe mung, mu mada lu ai zawn, shara nkau mi hkan gaw, amyu baw sang langai hta makam masham langai sha hpe e hkap la hkan sa kamsham ai masa hpe mung, mu lu mai nga ga ai. Gara masa mi rai rai, n shut n shai, mu mada lu mai ai lam gaw, makam masham ngu ai gaw, htunghking a ntsa shingnip ka-up ai masa n nga lu ai, ngu ai makam masham n nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Hkristan makam masham hpe yu dat ga nga yang, anhte yawng chye nga ga ai hte maren, Hkristan makam masham gaw, Sinpraw hkran Asha dan kaw na npawt hpang wa ai rai nga ai. Dai kaw nna she, Uropa dan de du shang wa ai. Shanhte a htunghking kata hta makam masham hpe woi shadat la wa ai rai ma ai. Dai re ai majaw, makam masham e jaw ya ai, tsawm htap ai lai htung masa ni hpe e myit shalawm la ai lam ni n galaw ai rai yang, Uropa dan masha ni a htunghking lai htung masa ni hpe e chye na lu na matu, n byin mai nga ai. Uropa dan hta shanu nga ai ni yawng chyawm gaw, Hkristan ni n rai na re ma ai. Bai, dai shara kaw shanu nga ai Hkristan ni mahkra mung, shanhte a Hkristan makam masham hpe e atsawm sha hkan nang hkan sa shatup ai masha ni rai yang she rai na ma ai. Rai timung, dai ni shanhte a htunghking lai htung masa ni hta e mu mada lu nga ai, tsawm htap manu dan ai lam ni law law gaw, Hkristan makam masham e jaw da ya ai lai htung masa ni rai nga ma ai. Tsawra ai nu wa ni, Hkristan makam masham hpe e n myit shalawm ai sha, dai ni Uropa dan masha ni a dum nta wa hpang gaw gap ai lam hpaji, shingni maga laili laika ni hpe e chye na lu na matu mung, n byin mai nga ai. Shingni hpaji hte laili laika hta sha n rai, dai ni Uropa dan hta e ru jung nga sai, democracy uhpu uhpawng nga sat nga sa lam ni ngu nna tsun nga ma ai tara upadi npu hta maren re ai ahkaw ahkang hte nga pra ai masa, uhpu uhpawng shinggyim ahkaw ahkang manu shadan ra ai lam ni, bai, numsha ma ni a ahkaw ahkang, mayat maga n law ai amyu baw sang ni a ahkaw ahkang, ngu ai ni mahkra mung, Hkristan makam masham e jaw ya ai apu asin ni rai nga ai. Dai majaw, lahta de tsun lai wa sai, tsawm htap manu dan ai lai htung kasa ni hpe, Uropa dan na masha shagu hkungga manu shadan hkan sa nga ma ai chyawm gaw n rai nga ai. Rai timung, ndai makam masham e sharin shaga ai tsawm htap ai lai htung kasa ni, Uropa dan hta ngang ngang kang kang ru jung nga sai rai nga ai. Bai langai mi anhte myit dum mai ai lam gaw, Uropa dan hta Hkristan makam masham galai n du shang wa shi ai ten ni kaw na, Ju ngu ai Yuda masha ni Uropa dan hta nga nga magang sai ngu ai lam rai nga ai. Dai ni na ten hta gaw, Uropa dan hta Ju ni hte Hkristan ni chyu sha nga pra nga ma ai n rai, Muslim, Hindu, Buddha, Sikh makam masham hte kaga makam masham ni law law, bai hpa makam masham n nga ai ngu ai masha ni mung jawm shanu nga ma ai shara rai nga ai. Makam masham sha mung n rai, masha amyu wusang ru sai n bung ai masha ni law law, kayau kaya shanu nga sai masa, du nga sai ngu ai hpe i, dai ni Uropa dan a masha ni a n bung ai myi man nsam ni hte i, n bung ai shanhte a shamu shamat lam ni hpe yu dat ai shaloi, asan sha mu mada lu na rai nga ga ai. Ya, ndai zawn, kayau kaya n bung ai htunghking maka hpan law law, n bung ai makam masham hpan law law, hkap la hkan sa ai masha hpan hkum sum hpa rau jawm nga pra shanu nga ai masa hta, anhte myit yu na lam langai mi gaw, makam masham ni hte i htunghking ni gaw, simsa lam a matu, lama ma karum ya lu ai lam tai lu na rai kun, ngu ai ga san rai nga ai. Dai majaw, shingkam dat nga ai nu wa ni, ndai zawn re kayau kaya jawm nga pra ai masa hta, hkrum katup mai ai yak hkak lam ni hte seng nna, du wa na bat ni hta mung, matut tang madun mat wa na ngu, Wa Jau Dokta Bana Tashi Dangji ga shalat da ai hpe hti garan dat let i, ndai bat na simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara John Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Shuli Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, lai wa sai 2007 ning kaw nna, 2023 ning du hkra, machyi hkam sha ai lam hpe kachyi mi sakse hkam dan mayu ai, shi ning shi jan ning hkam sha ai ladi hpyi yen ana, gara hku tsi na mai ai kun nga yang, lashawn hpe abrap htu mani la ai ntsin hpe atsawm sha, sumban tsawm kaw jen la nna, kaya nga ai ladi kaw arut ya, ladi hku kata de ma ru bang ya ya rai ting yang, lahkawng masum lang bang ya ya di jang, ladi hpyi yen hkrak sha mai tsai lu na re lam, sakse hkam tsun gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau a seng hka bra sara ninghtawn Lailaw kaw shanu nga nna, ya lana zup ja San Luka sara ninghtawn IDP kyam lahkawng hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, lai mat wa sai March shata 17 ya shana de kaw nna March shata 31 ya du hkra sasana ma hpung ni a 2024 ning na ginhtawng jawng hpe anhte lana San Luka sara ninghtawn hta Gaidaw mare, San Kalumpan nawku jawng mare kata kaw majan a lapran hta rai timung, angwi apyaw sha galaw la lu sai majaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Ma ni hpe, Chyum mungga, nawku hpung labau, mahkawn mangwi, akyu hpyi ga amyu myu hpe sa sharin ya, yu lajang karum ya sai sara sara num ni yawng hte malu masha sa shadu kachyawng jaw ya sai kanu kawa kahpu kanau ni ngut kre ai ten du hkra karum ya sai komiti ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai wa sai ten hta Lungsha Yang Jau Ginwang Nsi Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Saraw Ginwang Njang Dung jau a seng kaw shanu nga let, ya ten hta magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Sau Tu gaw shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Awe magam kun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat ai. Ya ten hta Lungsha Yang Jau Ginwang Sumpyi Yang mare hte Nsi Yang mare ni hta garai magam lam hta shakut nga ai tsawra hkungga ai hpung woi kanu kawa ni yawng ngwipyaw hkam ja let, tinang Katolik nawku hpung masha ni hpe grau nna galu kaba sawm htap wa hkra woi awn lanu lahku chye ai hpung woi ni byin tai wa lu mu ga hte, nawku hpung masha ni yawng mung myit hkrum myit ra gyihkying gumdin let, garai magam lam hta grau grau ap nawng daw jau shakut chye ai nawku hpung masha ni byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya ten mung masa a majaw Shisat kaw du taw nga ai jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, RVA, Likham Wa Jau hte magam gun ni, mungkan ting na garai magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, Shui Zet buga kaw Paska misa hpe sa nawng ya lai wa sai Wa Jau, Liyu hte Brada hte mama ni yawng hpe grai chyeju dum ai, yawng a ntsa Madu Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang galaw zungki mahkawn dai, sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shatau mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Husa myu kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, Dumta buga Shatau mare kaw shanu nga ai chyeju madu chyinghkai nu Rosa Nlam Jan Jum Lu Saklu ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu, ngai kasha du nga ai shara kaw nna, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten bumga shara shagu hkan, sasana magam hta ap nawng nga ai sara sara num ni, ru yak jam jau tim, hkam sharang let ap nawng gun hpai nga lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang, Pa Kahtawng Hpyen Yen, IDP lak jahku hta shanu nga nna, ya Humin Yunnan Normal University hta hpaji sharin hkaja nga ai Shadang Bosco Maran Hkun Seng kaw nna, ya ten Daidaw buga rai nga ai Mungji mare na hpyen koi yen nga ai chyeju madu Wa Jau hte mama ni, hpung masha ni, mare buga masha ni yawng hpe, Wa Grai shalan shabran bausin makawp maga ya u ga, makyin jinghku ni yawng hte dum nta masha ni yawng madat hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Nam Um buga hta shanu nga ai Zinghang Roi Ja kaw nna, myit dum nga ai shani shagu myit galu kalang hte anhte shiga madat nga ai ni hpang de, tengman shiga ni hpe ndau shana ya nga ai RVA Likham Wa Jau hte mama, sara sarama ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hpe hkam la lu mu ga ngu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Alam Bum Jau Ginwang, Ubit mare kaw nga nna, ya Miwa mung Yungshing kaw du nga ai Jan Mary Labang Htu Lai kaw nna, lai wa sai 2021 ning ten, Madu hta yup pyaw wa sai chyeju madu Wa Jau Paula Sang La, ngai hpe shawng nnan Karai Kasang a kasha shatai ai kashin kamun sakramintu jaw ya ai hte, mara raw sakramintu jaw ya ai, bai nna, laklai ai alam wudang bum tai wa hkra, ngai kaji nga ai ten, Wa Jau grai shakut ya lai wa sai lam ni hpe, galoi mung myit dum ai hte, chyeju dum let, Wa Jau a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Mary Labang Htu Lai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. ni hta na ngarai, shi a wa shara masu ai wa. Wow, wow, wow. Sagu ni hpe lam shadan jaw let, lam woi ai wa. Dai ni mungkan hta, sagu rem masu ni hpring chyat wa. Shan hpe sha da, sau hpe shaw da, n rawt n ra du hkra kawa. Sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring chyat sai. Sagu rem wa, kau da sai kun i le, sagu ni nang hpe marin e la nga. Wi ai hka hkying kau de dun let woi sa, Salali sawm ai, uda shara de sa, sagu rem wa, wow, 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 sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta, sagu rem masu ni hpring chyat wa, shan hpe sha da, sau hpe shaw da, n rawt n ra du hkra kawa. Sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring chyat sai. Sagu rem wa, kau da sai kun i le, sagu ni nang hpe marin e la nga. Radio Veritas Asia mobile app hte Asha dan myu sha paw sangka 22 hku Hkristu hpe mungkan ting de ndau ya nga ga ai. RVA gaw Asha dan Sara Daw Hpawng Kaba FABC a lam woi matsun ai hta kabu gara shiga hpe Asha dan masha ni hpang de ndau ya nga ai. RVA mobile app gaw shiga ni, sumrai laika ni hte dan tawk shapoi ai mahkrun lam ni hku nawku hpung a lam ndau ya ai. RVA mobile app gaw wenyi n-gun lu na matu, myit sumru sawn dinglik yu na lam ni, myit sharawt ya na lam ni, chyum mungga sung ni, katsi la ging ai ni a labau maumwi ni, akyu hpyi ga ni hte shani shagu na misa hkungga ni shapoi ya ai. RVA shiga shapoi dap hte matut mahkai rau rai nga ga, wenyi n-gun hkam la ga. RVA madat hkam la let galai shai sa wa ga, mungga hta sak hkrung let tinang a makam masham hpe karan kajang ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.